bagaimana untuk adjust ini lantai. Ini lantai macam lantai motor juga, makin hari jalan dia makin longgar. Jadi bagaimana kami adjust? Ini caranya begitu. Pertama kami mau kasih longgar. Ini 4 bolt, 1, 2, 3, 4 bolt di bawah. Ini bolt kasih longgar. Oke, ini bolt kasih longgar. Spananya itu berapa? 17 kah? Ya, 17. Kasih longgar. Sudah longgar, ini diameter adjuster di atas pula, kiri ada satu, kanan ada satu, kan? Jadi kami start di kiri dulu, adjust dia kencang sampai lebih kurang macam adjust motor juga, agak-agak adjust, try. Kalau sudah lebih kurang begitu, sudah adjust kiri, adjust ke kanan, pastikan diameter kencangan lebih kurang, jangan satu kencang satu longgar pula, tidak cantik, tidak bagus. Oke, jadi kalau sudah kami mau pastikan diameter itu measurement lebih kurang 1 cm. Oke, kami boleh tengok di sini, ini sudah kencang. Oke, dia kalau tekan dia jalan lebih kurang 1 cm. Itu macam betul sudah. Oke, jadi 1 cm. Jadi kalau sudah puas hati, ini kiri pun sudah adjust, kanan pun sudah tes lagi, tengok lebih kurang kah ya. Oke, betul, lebih kurang begitu. Oke, sudah. Jadi lepas itu kami kasih kencang itu 4 skru. Pastikan ini 4 skru kasih kencang. Ini patutnya dia mau kasih kencang sedikit lagi, tapi ini untuk demo tidak ada masalah. Nanti saudara pastikan ini 4 skru mesti mau kencang. Kalau sudah kencang, oke, sudah. Ini pun boleh kasih kencang balik sedikit. Sana pun kasih kencang balik sedikit. Jadi ini lebih kurang sudah siap. Tutup balik itu cover. Jadi oke, sudah. Jadi ini cara yang betul untuk pasang ini, bukan pasang pula, ini adjust ini lantai. Sekian, terima kasih.